Ewe, my people, una see wetin Yoyoyo post? Yes o, I go through down Yoyoyo post and I see wetin im post. Im post say why people dey wish him RIP, e don burst. Wahala, wahala, I talk am. I talk am, I say the way this matter dey go, hey, the way this matter dey go, Yoyoyo zukwanike. Yoyoyo enter house and think, ask yourself some kind question before you go begin dey cry, before you go dey say, "Who do this to me?" Ask yourself some kind question. My wonderful and amazing people, I greet and salute everybody according to una time. My people, my people, I get story wey I suppose to share this evening, but because I come online late, I no go fit do wetin I suppose to do again this evening. I go shift am till tomorrow, guys. So make una no vex. My people, the tori wey I wan tell una today, e yakpa and e plenty. No be me talk am. Na Yoyoyo use the hand write am for them because of the gbasgbos wey don dey go on for im life, because of the gbasgbos since the day when e be say e carry Akpakpu Enugu bag of rice, aka the baby mama, come out, im life never remain the same. Na im use the mouth dey confess am, no be me write am. Na im use the hand take write am by himself. So my wonderful and amazing people, una welcome back to Ada Universe. I greet and salute all of una according to una time. If you know say you dey new to this YouTube, you never subscribe, quickly smash and hit the button wey dey say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Na Baba God wey dey for heaven, na go bless una for me. Abeg, don't forget to dey press the like button and the notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among God the very first people wey go see am. My people, my people, make una still dey follow me, dey share my video. Join me for my Facebook page wey dey call Ada Universe TV. Make una dey press the follow button. My people, my people, make una sit down, make una listen. Oga, in-law, I see wetin you post on your own platform. Yoyoyo post am come talk say why people dey wish am RIP, why Juju Juju and Akpakpu Enugu bag of rice, why e baby mama and e family dey wish am RIP. Good question. Ask yourself the question, wetin you promise this family? Ogobuchi onye. You see men? My people, na now I know why some of una dey talk say, "May be careful, don't get close to this man yet," because everything wey he dey do, he no know wetin he dey do. Make I give una one 2 minute story. I go try make I brush the matter up. E get one guy wey dem dey call Chris. Ma repeat am. E get one guy wey dem dey call Chris. Chris na army. Him wife na army. E jam the woman for where e dey do army thing. Now, e come dey friend the girl, e come propose to the girl, e come marry the girl, and the girl, she's 31 years. This one na true life story. So make una listen to me fast. Because of people wey dey talk say, "May, careful as you dey follow Yo, because Yo can kpai you, and Yo can turn you and your children to RIP, because Yo no dey in right senses, and Yo no know wetin dey happen right now." That's why I wan tell una this story. So this guy wey dey call Chris come move down after the army, come tell him wife, "Okay, make you be full-time mom, make only me one dey work." Most of una go don hear this matter. So this guy was working for church organization, very powerful one. When e be say, if you and your wife dey, something happen, 100,000 insurance and all that. Okay. Una know say this guy wey dey call Chris come jam him old time girlfriend when e be say him dey date for high school. E come later jam the girl. So as e jam that girl, him and the girl come begin dey friend. So when him and the girl come begin dey date, by then he don already marry, he get pikin. His son na 11 years, the other one na 9 or 6 years, two boys, they don grow. So the wife dey house, the wife come begin dey suspect say him husband dey go out with another woman. Now, because of the message wey dey send when he do for computer. Now, if this him wife come tell him friend say, "See wetin dey happen," and him friends come say, "Divorce am." This woman come say, "No, he no go divorce am." Say make he cut share dey deal with am. Now, this the other girl dey press the man to divorce his wife so that make two of them can be together fully. This man refused to divorce the wife. I go tell una the reason why him choose to divorce the woman. He choose to divorce his wife because for the place where he dey work, if na because of another woman make you dey divorce your wife, the 100,000 insurance they will not give you. But if na your wife na e divorce you, they go give you the money to build your life again. So this guy no wan lose that money. So he refuse to divorce his wife, but he come dey treat his wife anyhow, anyhow, anyhow he like for house. And the wife know the thing wey dey happen, and the wife come say, "No, I no go divorce you." That money, you no go get am because the wife know. Now, but the wife come tell his friend say, "If anything ever happen to me, make you know say na my husband na kpai me to RIP." But the wife no know say her husband can go to the length of kpaiing her and their two children to RIP. Make I cut the story short. Could you believe say this man, he no want the woman again, but he was behaving anyhow for the wife to give am divorce. The wife no give am divorce. One day he lie say he go gym. Before he come back, somebody enter the house, turn his wife and his children to RIP. Police come investigate, come investigate, come investigate. At the end of the day, they come catch am say na this guy na actually turn his own wife. Men can be heartless. Men can be wicked, guys. Now I accept some of una wey dey say men run, men be careful. Say this guy no know wetin he dey do. E fit turn you and your children to RIP, because right now, na wetin that girl tell am na he dey do. E no dey in right senses. Na make person make I tell una this story. Una believe say at the end of the investigation, they catch say na this guy na he turn him wife to RIP. He turn his children to RIP as well, just to be with the other woman. Son of 11 years. The other one was 9 years. He turned his son of 11 years to RIP. He turned his son of 9 years to RIP, and he turned his wife of 31 years to RIP just to be with the other woman. I say make I share this news for now, for women to be careful. Once your husband is cheating on you and you know, you think you can change him, you think you can do otherwise, please be careful and be smarter than him. That is what is happening in Yo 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 right now. Yo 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 don finally cry out. Say if anything happen to him, say na Akpakpo Enugu bag of rice, na people go hold responsible, because marriage is not by force. He said the gbas gbos wey he don dey get for inside this matter, e don too much. And he beg Enugu bag of rice, AKA the baby mama, say make dem take break a little bit, make e give am chance, make e for take think and let everything die down, let everything cool down. He say no. Akpakpu Enugu bag of rice refuse, say the affair must continue. My people, una don see this kind thing before, wey man dey beg you say, "Abeg, dem wan kpai me. People dey draw me. My name is everywhere. My career is in trouble. My village people dey draw me. My town people dey draw me. My fans on social media dey draw me. My colleague dey draw me. My community dey draw me. Where I dey worship, shebi you say na Catholic you be. How Catholic person come dey proud of polygamy? How person wey dey for strong Catholic come talk to the person wey be say, "I am proud of second wife"? My people, if no be karamata this girl dey use, call me Alpha. Una no dey see am wey dey carry crosses dey wear 24/7. Why e papa no marry two wife? Why e be say papa marry only one for 53 years? All e brothers from A to Z, wetin happen? All his brothers from A to Z, all of them do wetin? All of them marry one one wife. Why e be say na Yo Yo Yo, only one out of all of them come end up with baby mama? Baby complete mama, the ekwensu herself. My people, Yo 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 don cry out o. After the gbas gbos wey dey give am for social media, if na you, you no go cry out? If na you, e no go affect you? It's affecting Yo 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 badly. He no know where he dey, he no know wetin he dey do again. The guy don tire. Dem dey give am to am woto woto. Na this one dey call otuere tuere. This one is complete bullshit. Wey the thing don pass Ada Universe, Ada Universe go come shout, "Bullshit." Marriage is not by force. Akpakpu Enugu bag of rice, AKA baby mama, say she no dey go anywhere. He say dem must do the marriage finish. Say this marriage must finish. He say this marriage must finish. He say dem go do am finish. He say she no go rest. He say you go nowhere. They carry first appointment, he return money. When this guy meet you, he talk am. He talk am say he tell you say, "I get wife and children. I no want make community know you. I no want my colleague people see you. Make we do this thing privately, biko." Akpakpu Enugu bag of rice agree. They come dey hide am for the other room. People no know say dem get something, anything in common. Akpakpunu, Enugu bag of rice, come dey hide am. She accepted to hide the relationship. Suddenly, suddenly, pam, from nowhere, he say she no go accept again. She no go want make dem lock her for one room. She want to come out now. She want the whole world to know them. You must marry me. You must pay bride price. Bride price dem no pay. A lie, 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 full everywhere. Whether na you dey marry o. If na your mama you dey marry o, or na your sister you dey marry, we no know. Or na your entire family na you dey marry, you no know. The poor guy don tire. So tey he don cry out, now he don make the whole world know say if anything happen to am, he say make dem ask you. If anything do am, he say make dem ask you. He say because when the matter dey now, since you no wan listen to am, you want to dey spoil things for am. If you take mistake, allow me to leave am, na you turn am to RIP, no be any other person. Na you be the person wey use your hand turn this guy. When he say make he go shook as him mate dey shook. Make he still go test drive. Na test drive he go for o. Na him stuck. Him mate dem go go where they sell new car. Dem go go do test drive, dem go go house. Na so yo still go too. He say he wan go do test drive o. Na test drive he go test drive for where Akpakpe Enugu bag of rice be. Because he hear say na Keziah, anybody wey he go, he go accept. Na this man carry a kaya. Na he go, make he go test drive o, na he reach there, na he hook. Enugu bag of rice say na him. He say if no be this guy, nobody. Na this guy must follow. Hey, this is the last bus stop. As he don marry first husband, e no work. He marry second husband, e no work. Na the third one be this. You don't want to leave the third one, but you go. You remember when somebody told you on your comment station, like Akpakpe Enugu bag of rice, AKA the baby mama? Do you remember when somebody tell you say the fourth husband is knocking? Any post wey yo fit do, na you go be first person to comment. Make e for you dey torment me. You wan torment me. You dey pepper me. You lie say you born, you no born. You lie say you get belle, belle you no get. Just to pepper me, just to make me comot for the house. So you have been faking pregnancy since, so that me go dey think say you get belle. You dey fake pregnancy so that our beautiful Queen May go dey dey depressed, think say you get second belle for your husband. You should be ashamed of yourself. No, you can go to any length just to get a man. Let men chase you, Onyori. Let men chase you. Stop chasing them, pa pa pa. If na the single ones you dey chase now, no problem. Stop chasing married men. Home breaker. Home breaker. Stop breaking people's home. Stop scattering family. Ekwensu. Ekwensu wey dey scatter family. Joy killer. Destiny killer. Family scatter. Separate papa, separate mama. Can enter family of Edochie. He enter, scatter all of them for ground. He enter Edochie family, scatter, kwashi any in. Ekwensu. He go sit down, he go use head sit down. I think say na bum bum, they say na head e take dey sit down. The juju wey dey your left leg, God will expose it. That your left leg wey carry juju so, God will expose it. The one wey dey pain me for inside the matter be say she go still carry Bible. He go sit down for car, car wey una use make money buy. He go dey play Christian music. Dey say, the people wey dey support am and people wey dey support me na im plenty pass. You no dey shame? Egedi, Egedi like you. You see now you stop deceiving yourself. I see the picture wey you carry shoulder give you to put head. Onyori oshi. You thief somebody else husband. You say make the man carry him head put for your shoulder. As a elephant wey you be. My people, you don come out and declare and decree. He say if anything happen to am, make dem ask Akpakpo Enugu bag of rice. Akpakpo Enugu bag of rice is responsible for him RIP. No be me talk am, na him talk am. I go put the post for them, make una for see am. Guys, make I leave una right now. Una go see me for my next video for more news and latest. Please don't fail. Don't fail. Put on your notification bell. Follow me, follow me, follow me, follow me. Press the follow button on Facebook page. Na here we dey bring the latest and ogbonge news about our Yo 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 and Akpakpo Enugu bag of rice, AKA the baby mama. Ciao, guys. I'll see you in my next video. Bye bye.